Upernavimmi nipilersuusiortartoq aamma Maniitsumi efterskole. Unnuk manna sinerissatsinniit aallakaatitsinitsinni ilaatigut tamakkuupput ilanngutassiat. Takutitassatta ilaat isiginnaarluarisi. Upernavimmiit aallartissaagut, tassa Upernavimmi nipilersuusiortartoq Mathias Lynge Maati naapissagatsigu. Mathias Lynge, 32-nik ukiulik, aamma Maatimik taaguuteqartoq, maani ineeqqamini nipilersuusioriartorpoq. Nipilersuusioriaaserlu elektroniskimik taaneqartartoq nuannarilluinnagaraa. Assili nuannarinnarlunga siullermik aallartinnikkut nipilersuisoqarlunga. Taassuma kingorna elektroniski nuannaraleriartorsimavakka. Qatsimiima immaqa 13-imiigunarpoq aatsaat elektroniskinik dubstepikujutsuarmik sananiakujuttarpoq. Taava guitar distortion uanga nipit iluarinerusartut ukuupput immaqa allaalluni iluarinerusat allaassagaluarpoq. Uanga sungisimanerigakku ukua. Elektroniskimik nipilersuusioriaaseq imminerminut tulluartuusoq Maatip nipilersuusiorluni misilittaanermigut paasisimavaa. Una appilaarsinnaavara ila. Aallaqqaataaninngaanniit nipai tamaasa suliarisarneri qanoq uannut akimalersinnarsimagami. Taava qanoq aallaqqaataaninngaanniit nipi nammineq naqqani defaultiminngaanniit nammineq suliarisarneri. Taava allanut atortunik nipinik atortuusinnaasunik ilikkagaqartarnera aqqutigalugu akimalersorujussuarnikiigama elektroniskimik. Taava nuannarineruleriartornikiillugulu. Maati inuusuttuaqqanik sapaatip akunneranut marloriarluni videoliornermik unnukkut ilinniartitsisarpoq. Taassumalu saniatigut ineeqqamini nipilersuusioriartorpoq. Taamaattumillu nipilersuusiortarnini imaaliallaannarluni unitsissinnaanaviarnagu oqarpoq. Nipilersuusiortarnera ingerlaannaq unitsittussaappasinngilaq. Ullormiit ullormut sammiuaannarluni. Nutaamik saatsersiilaartuaannarpoq. Immaqa pisariaqartinnerpaasarpara. Ingammik misigittuaatigut iluaalliilersimagaanni taava oqaasinngikkaluarluni nipilersuutinnarluni. Ilinniarsarisarpara. Upernavimmi nipilersortarneq ataatsimut isigissagaanni nipilersortartut amerlavallaanngitsut taamatullu saqqumilaarpallaanngitsut Maati isumaqarpoq. Uanga isumaga naapittarlugu Upernavimmi nipilersortartut qanoq ikannginnami saqqummiusut taava ataasiakkaanngilaq uteqattaarnerusarput allat imminut saqqummiinnissartik immaqa kisigilertarsimaginarami. Taava elektronisk tungaatigut Upernavimmi tusarnaartitsineq iluamik ingerlasanngitsoq paasigakku aamma kammalaatinninngaanniit. Ilaanni aporfigisarpara taanna kissassaasiisinnaasaraluarpunga arlaannik appitseqaleraangat appitseqarsinnaagaangat. Upernavimmi nipilersornerup siunissami pikialaarfiunerunissaa Maatip neriuutigaa. Upernavimmi nipilersortartut saqqummiinerulernissaat eqqarsaatinniinnerusarpoq, Soorlu saqquminngitsut ikannut. Taava pikkariffilitsigisaraluarput nipilassannerit tungaatigut, allanut utaqqiinnartartut immaqaluunniit ilatsaalerusartut apeqqutaassassamassuk. Taava aatsaat naatsorsuutiginaraluarpoq nunaqarfinniluunniit maaniluunniit appisimaartartut ikannerulaaraluarput assaatsi. Nunatsinni nunanit allaneersunit aamma nunaqqateqarpugut. Franskit aappariit Qasigiannguani maanna najugallit suleqatitta naapippai. Je m'appelle Aurélie Bohu. Je m'appelle Martin Audic. Tassagooq taama ateqarput, franskit aappariit maannamut qaammatini qulingulersuni Qasigiannguaniissimalersut. Martin 29-nik ukioqarpoq, Lililu 28-nik ukioqarluni. Tamarmillu maskiningeniøritut, tassa maskiinanik paasisimasalittut ilinniarsimasuupput. Ukiut marlussuit matuma siorna Europami angalatillutik Martin nunarput pillugu atuakkamik naammattuugivoq, tassanngaanniillu nunatsinnukarnissartik aalajangiussimavat. We were traveling in Europe, meeting a lot of people, and we really wanted to go. Europami angalatilluta inuppassuarnik naapitsisarpugut, nunamullu allarluinnarmukarusulersimavugut, pinngortitarujussualimmut. Taamaalillutalu aalajangerluta Kalaallit Nunaannukassalluta. Martinikkut Lilillu pingaartissimavaat nunatsinniissagunik takornariaannaanatik arlaatigut suleqataassallutik. Siorna aprilimiit juunimut nunatta kujataaneeriarlutik oktobarimi Qasigiannguanut nuupput tamarmillu suliffittaarlutik. I'm cook at the hotel for now. I'm working in Royal Greenland, in the kitchen of Royal Greenland. Uanga Hotel Diskobayimi ingasuuvunga. Uangalu Royal Greenlandip iggaviani sulisuuvunga. Martinip Qasigiannguaniinnerminik sivitsoruttoorluni angerlarsertarnini isertuukkusunngilaa, kiserliornarsinnaanerami misigilaavissorsimavaa. Taamaakkaluaq misigisatik nuannaarutigaat ingammillu pinngortitaq nipaassuserlu unnersiutissaanerarlugit. Pisuttaqaallugooq. We walked a lot and we have been from Qasigiannguit to Ilimanaq, to Ilulissat to Oqaatsut, and mainly we went from Sisimiut to Kangerlussuaq. Qasigiannguaniit Ilimanamut pisunnikuuvugut, taamaaleriarluta Ilulissanut Oqaattunullu. Minnerunngitsumillu Sisimiuniit Kangerlussuarmut pisunnikuunertik eqqaarusuppaat. Naak kulturimi allarluinnarmiikkaluarlutik takornartavissuartut misiginngillat. Europamiut inooriaasiat tamaani aamma atorneqartoq malunnarpoq, taamaammat pujorsuup iluaniittutut misiginngilagut. And they brought a bit of European culture, so I guess now it's also integrated in the culture here, so we find we are not lost, kinda. Kalaallisut ilinniarsimanersut aperaakka. We learned some words, but not much. Not much, no. Oqaatsinik ataasiakkaanik ilikkagaqalaarnikuuvugut, ikinnguteqarattami tuluttut oqaluussinnaasatsinnik ajornanngitsuararsuarmik tuluttut oqaluutiinnartarpugut. Naak tikitatsinni oqaatsit ataqqillugit kalaallisut ilikkarnerorusukkaluarluta. Quel jour, il y a des chances qu'il soit devant la télé en plus à 8 heures. Ouais, mais moi je suis au travail. Kalaaniminerniillu ussiisimanerarput. We had some reindeer. Tuttut, puisisuaasat, tikaagullimmi suppiliat, tikaagulliup neqaanik aamma siatsisarpunga, Lili oqaluttuarpoq. Ilaanni naanut ippinnaataalaarsinnaasaraluit mamanaarsimavaat sulilu perusullutik. Ammassaateqarpugut qerititsivimmi, naluinnarpagulli qanoq igassanersut, Lili illarluni ilaliivoq. We have some ammasat in the fridge, but we don't know how to cook it. So. Martinillu nunatsinni inuunerup Frankrigimut sanilliullugu allaanerussutaa tassaasoraa tamaani piffissap siaaqqasuusinerujussua, tassa piffissaqartorujussuartut misigisimavoq. Tamannalu misigisassaavoq allarluinnaq, Frankrigimut uteqqikkutta maqaasissagavara, Martin oqarpoq. Martin nammineerluni assiliinermik soqutigisaqarpoq, pinngortitaq assilerusunnerusarlugu. Alla eqqaarusussinnaasaat tassaavoq nunani allani angalasarnerminni misigisimanngisartik, tassalu kalaallit assassornikkut piginnaasarpassuaqarneri. Assersuusiullugulu ilisarisimalikkat tamangajalluinnarmik arlalinni piginnaasaqartarput. Assassorneruppat nipilersorneruppat allaluunniit, tamannalu assorsuaq tupaallannarlunilu nuannaartunarpoq, Martin naggasiivoq. I never met it before. We have traveled a bit, but it's really the first place I see with so many creative people. Martin aamma Lili septembarimi Frankrigimut utissapput. Aasaanerani ulapputeqarluartartut ilagaat eqqumiitsuliortut. Umiarsuillu takornariartaatit suli tikittalinngikkaluartut eqqumiitsuliortut Sannavimmiittartut piareersimapput. Ippassaq piinsip aappaani ullaakkut silagissorsuusoq. Eqqumiitsuliortut ataasiakkaannguit eqqumiitsuliortut sulliviannut suliartoqqereersimapput. Pisarnermittut aasaanerani ulapputissaqarnerusarput. Takornariarpassuimmi aasap ingerlanerani manna sullivik isertarpaat. Umiarsuit takornarianik ilaasoqartartut suli tikittalersimanngillat, taamaakkaluartorli sullivimmut takkuttoqallattaavoq. Eqqumiitsuliortullu ilaata Ortup suliarpassui pisiaqarfigissagunikkit qinigassaaleqinaviarunanngillat. Sullivimmiittartut ilaasa sulliviup iigaani nivingasut piiaraat isersimaninni aamma naammattoorpakka. Aqagu qalipaaniartut ualikkut. Tassa qalipatassanngorsimavoq. Suu. Tamassi ikioqatigiillusi taanna suliarissavisiuk? Suu. Massakkut assiliaq piiarpagut. Taavalu sinaatungaaniittut ataatsimoortittut qalipannissaanut. Qanoq qalipatassaatigilersimasoq una? Annertuvoq. Tamaat iluarsiassaavoq qaavani aatsaat, qaavani aatsaat. Taavalu siattileraara igalaat sinaatigut kuuttartutit iluatigut. Qularnanngilaq illup iluani iikkat qalipanneqarunik qaammaallassaqisoq. Sulliviummi iluani sullittoqartillugu pujoralattartorujussuuvoq. Sulliviup silataaniipput tuniniaaviusartut takornariarpassuit umiarsuarnut ilaallutik tikeraraangata saqqumititsiviusartut, taakkuli ukioq manna suli atorneqanngillat. Massakkut kingusinaarput, naluara qaammammi qassimi kingusinaarput. Takornariat ukiuunerani akuttoraangata eqqumiitsuliortut ilai aasarnissaanut suliarpassuaqartarput, aasami takornariarpassuaqaleraangat tuniniartakkaminnik tamarmiunngitsorli. Ilakka uanga imatut, imatorsuunngilaq. Imaappa inniminniiffigineqarnerusarputit taava? Suu. Taakku suliarinerusarlugit? Suu, soorlu hotelikkut, Siemensimikkut, taakkuunerupput. Takornariat maanga tikittartut ilaatigummi immaqa aamma pisiffigilaartassavaat. Kammaqarpunga taamatut oqaruma. Taava kortinnguanik sanaattarpaanga ilaanni tusindinngortut. Kortinnguit imminut ilisaritinnermut tunngasut Inuup takornariat ilaannit Canadameersumit pisalersimavai, taamaalillunilu sulerisarnini ussassaarutigisinnaalersarlugu. Eqqumiitsuliornermi inuussutissarsiutigaa aningaasarsiutigalugulu. Aasakkut ajunnginnerusarpoq. Imakkua ukiukkua nassiussisarfiit soorlu Ilulissakkut, Nuukkut. Ajunnginnerusarpoq tamakku ukiukkut nassiussiffigalugu. Nassussaaleriinnartarami ilaanni. Uanga tuttunnassuunerusut suliarisarakkit. Ukioq naallugu immaqa tuttunnassuunnangaja. Inuup ilaatigut nassunik amigaateqartarnerminut pissutaanerarpaa nassunnut ullumikkut akigitinneqartartoq. Nassunniartartoq oqartarami avannaaniarami pisivinnut maanga apuuttugut aamma akeqarpoq. Akigilaasa ajorisarunaramik kiiluu tamakku. Soorlu qanga kiiluu 200 kiilumut atorneqartarsimagaluarpoq qanga. Massakkut immaqa 55, 45 taanna kisiat atorpoq kiilumut. Inuk nassunik amigaateqaleraangami pisiassarsiortarnerarpoq. Illoqarfimmi ilaanni tuniniaasoqartarpoq. Ilaanni aavartut tikikkaangami maanga aqqusaartarput. Nassunik nassartutit. Ilaanni taava nassussaarutigivissortarpisi? Taama suu. Uanga malugisarpara uanga. Nassussaarukkaangammi allanik. Illoqarfimmi ujaasiinnartaraaq. Ima nipilersorneq. Qitinneq erinarsornerlu Qaqortumi aasat tamaasa. Tassa 2015-imiit ukiuni kingullerni sisamani nipitumik taaguuserlugu ingerlanneqartalernikuuvoq. Nipitu ukioq manna tallimassaa ingerlanneqalerpoq. Tassaavoq 12-iniit 25 tikillugu ukiulinnut guitarernermik. Tumerparparnermik, bassernermik, saxofonernermik, erinarsornermik, qitinnermillu imalimmik sapaatit akunneri marlunni pikkorissaaneq. Ukiut tamaasa sammisat assigiinneq ajorput. Ukiut marluk matuma siorna qitinneq immikkut ilanngullugu qulequtserneqarnikuuvoq. Siorna nipitu ingerlanneqarmat inuusuttut 48 peqataapput. Aasaq mannalu inuusuttut 50 peqataanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Nipitu ukioq manna juulip 8-ianniit 19-iat ilanngullugu. Ja. GU-p inersuaani ingerlanneqassaaq. Peqataarusuttullu Facebookimi nittartakkami PEP iserfigalugu kingusinnerpaamik juulip aallaqqaataa nallertinnagu allatsittoqarsinnaavoq. Maniitsumi Efterskolemi ilinniartut soraarummeerluinnaliivipput, tamannali pitinnagu innuttaasunut isiginnaagassiaminnik takutitsipput. Siinnaartitsissutigivaat, siinnaartitsissusiornialeratta isumassaarulluinnaratta isumassarsiaraq. Qanga ullumilumik atserlugu. Qanga, qangarsuaq. Siuliut inooriaasertik malillugu inuusimapput. Isiginnaartitsisartutut imaluunniit draamartitsisarneq inuusuttunut, taamatut efterskolertunut qanoq pingaaruteqartigiva? Isumaqarpunga pingaartorujussuusoq. Uku taamatut ukioqalerlutik killiffimminni qamani ilorlikkut arlaatigut pigisaasa qaqinniarneqalaarsinnaanerat drama aqqutigaluguluunniit, isumaqarpunga pingaarutilik. Immaqa aamma atuarsornermut iluaqutaasinnaavoq arlaatigut imminut nassaariniarnermut. Tassa ilinniartitsinerup imaluunniit efterskolertarnerup immaqa aallaqqaataata tungaanili taanna pisinnaappat, ilaasinnaappat, dramamut toqqaanikuuneq assorujussuaq iluaqutaassasoq ukununnga iluaqutaarpasikkami. Ulluinnarni aamma inuunerat malinnaaffigerujoorlugu arlaatigut allannguuteqalaartarput, immaqa ineriallannermik kinguneqartarami. Eqqaaleriallarakku Maniitsumi efterskolemut tikillunga, efterskolemut uterpaarama, isileriallarama kiinaralapparparparpar. Tamangajassuarmi ilisarnanngitsoq. Ittuujuumingaarama, inissannukariarlunga, imminut tappaarnaarullunga, taannaqami ininneeruusaaruusaarlunga. Taava piffissarmi ingerlariarmat, paasileriallarakku sunaaffa ikinngutissakka takusimallugit. Tassanngaanniilli imassaarluta, nuannaarluta, ullut nuannersumik atortuaannarlugit. Taava massakkut maanga killippugut atuarnerput naammassiartulerpoq. Aqqa qanoq ilinnguaqimassavakka, eqqaanaagakku qamuuna, ilukkut aliasuummertalereerpunga, tamaasa nuannarinermikuugakkit. Efterskolip forstanderia Vilhelm Josefsen aperarput atuarfiusoq naalersoq qanoq nalilerusunneraa. Ilungersunarneqarsimavoq maannamullu suli aamma atukkagut suli pitsaanerpaanngikkaluartut naammassiniarnerput angulerparput qujanartumik. Ilungersunarsimasut ilagaat sulisut taarserappallaarsimaneri. Sulisutigut atuartutigullu nikeralaarfiusorujussuunikuuvoq. Neriuppugut ukiup tullia pitsaanerujussuarmik aallartissallugu. Tassa oqarsinnaagatta pitsaanerusinnaasoq taama isumaqatigiissinnaagunarpugut. Efterskolemi atuartut misilitsinneqaqqammerput angusarisaat pillugu Vilhelmi ima naliliivoq. Tassa misilitsitsinerit allattaaserluni misilitsinerit ingerlanikuupput aprilip naalermat. Taakkua qujanartumik 53 misilitsipput. Taava tamarluinnangajaammik ataaseq marlussunnguit pinnatsi misilitsinermi ataatsimi misilitseqataapput. Taavalu angusaat massakkut tigoqqaleruttorpagut, ila angusarissaarput, kisianni aamma angusarissaanngitsoqarpoq tassa. Qullerpaaminngaanniit appasinnerpaamut tassa karaktereqarput aasiit. Amerlasoorpassuit ingerlariaqqittussaapput ilinniaqqiffinnut. GU-mullu amerlanerpaallutik. Efterskolemi ilinniartitsisuusimasut ilaat Ulrik Augustesen isiginnaartitsineq naammassereersoq iluarsaassinerup nalaani atuartuutigisimasami ilaat alianaarluni erinarsoqatigiippallalaarpai. Maniitsumi Efterskolemi atuartut 70-it aallartipput, taakkunannga 53-it aqagu pingasunngornermi soraarummiissapput. Tamakkuupput unnuk manna sinerissatsinniit takutissinnaasagut. Sinerissatsinniit arfininngorpat aallakaatinneqalerpat tassa aasannginnerani naggataarallassaaq. Taamaammat toqqaannartumik aallakaatitsisussaavugut, arfininngorpat takoqqissaagut, ajunnginniarisi.